Dankon. Do, vi vidas, ke mi parolos ĉi-vespere pri mia libro Morto de artisto kaj pri la historia fono al tiu libro. Do, fakte mi ekinteresiĝis pri la imperiestro Nerono, do vi scias, ke ĝi estas pri Nerono, ĉu ne? Mi ekinteresiĝis pri li, kiam mi faris la esplorojn por mia unua romano, La Ŝtona Urbo. Ĉar tio okazas en la sama periodo. Li estis tiam la imperiestro, almenaŭ dum parto de tiu periodo. Kaj pro tio mi legis libron pri Nerono, kaj mi konstatis, ke li estas tre misreprezentata homo, aŭ eble mi devus diri misreprezentita, ĉar nun li estas retaksata de modernaj historiistoj. Do, vi jam vidis, ke mi nomis ĉi tiun paroladon La imperiestro, kiu naskiĝis en Zamenhof-tago. Do, jen liaj datoj. Kaj vi ankaŭ vidas, ke li estis sufiĉe juna, kiam li mortis. Do eble iu, kiu kapablas rapide fari aritmetikon, povas vidi, kiun aĝon li havis je la morto? 30 jaroj. Jes. Kaj fakte li fariĝis imperiestro tre juna, kiam li estis 16-jara. Mi ĉiam diras, do, ke Nerono estis viktimo de malbona gazetara servo. Ĉar ni scias pri li ĉefe pro la verkoj, aŭ per la verkoj de tri historiistoj. Kaj nia tuta, aŭ la plej granda parto de nia bildo pri Nerono venas de tiuj tri historiistoj. Kaj ili ĉiuj malamis lin kaj prezentis lin tre negative. Ŝajne estis pli pozitivaj historioj de li, kiuj ne travivis. Do restas ĉi tiuj tri, kaj do vi jam vidis, ke li mortis en la jaro 68. Do vi tuj vidas, ke nur unu el ili, Tacito, iomete vivis dum lia regado, sed fakte estis infano, kiam li mortis. Suetonio naskiĝis proksimume samtempe kiam Nerono mortis. Kaj poste estis Diono Kasio, kiu verkis en la greka, sed li verkis en la dua jarcento. Do, ili ĉiuj verkis pri li surbaze de, ni diru, do antaŭaj historioj, onidiroj, intervjuoj. Suetonio verŝajne havis aliron al leteroj en la palaca arĥivo. Do ili prezentis lin tre negative, sed tamen Nerono estis en sia propra tempo, li estis tre populara ĉe la popolo, do ĉe la amasoj. Kaj eĉ post lia morto aperis du aŭ tri falsaj Neronoj. Do homoj, kiuj diris: "Ah, ne estas vere, ke Nerono mortis, mi estas Nerono." Kaj kompreneble ili ne estus farintaj tion, se ili ne atendus ricevi pozitivan akcepton ĉe la popolo. Sed kompreneble la kialo, do parto de la kialo, kial ni havas tiel negativan prezento, ideon pri Nerono, estis ĉar la unuaj persekutoj de la kristanoj okazis dum lia regoperiodo. Kaj tio, se oni volas plu iri al la historio kun bona reputacio, ne estas bona ideo persekuti kristanojn. Kaj do ĉi tio estas iu posta romantika bildo, ĉu ne, pri la imagita sceno. Kaj estas interese, ke la biografiisto Suetonio, li mencias la fakton, ke Nerono persekutis la kristanojn, sed li metas tion inter la bonajn agojn de Nerono. Poste, en la dua jarcento, estis la poeto Juvenalo. Li estis satiristo. Kaj estis li, kiu diris, ke Nerono ĉiam zorgis doni al la popolaĉo panon kaj cirkojn. Do vi verŝajne aŭdis tiun esprimon pri pano kaj cirkoj. Kion tio signifis? Do en Romo okazis senpaga disdonado de greno al malriĉaj homoj, kaj tre grava tasko de la imperiestro estis certiĝi, ke ĉiam estos provizo de greno. Kaj do Nerono tre zorgis pri tio, do ke la malriĉuloj ricevus ian senpagan disdonadon de greno. Kaj la alia afero estis la cirkoj. Kaj la cirkoj por la popolo signifis distraĵon, ĝi signifis liberan tagon. Do, kompreneble, la homoj volis panon, kaj ili volis cirkojn, do ili volis liberan tempon, ili volis distraĵojn, ĉu ne? Kaj do Juvenalo parolas pri tio tre negative, sed ni povus ankaŭ rigardi ĝin iom pli pozitive. Do, la distraĵoj de la romanoj estas unu el la ĉefaj temoj de mia romano. Kaj en la libro mi ankaŭ montras lin kiel patronon de la artoj, kaj mi montras lin kiel junulon. La historia Nerono amis la artojn. Li estis patrono de poetoj kaj de artistoj. Kaj fakte oni parolas pri la arĝenta epoko de la latina literaturo. Do la ora epoko estis sub la imperiestro Aŭgusto, kaj sub Nerono estis la arĝenta epoko, kaj tio certe ŝuldiĝis almenaŭ parte al la subteno de la imperiestro. Do, jen estas statuo de Nerono kiam li estis knabo. Do, ĉi tie verŝajne ankoraŭ ne imperiestro, mi imagas, ke li estis eble 12-jara aŭ io simila. Sed mi menciis la fakton, ke li estis nur 16-jara, kiam li fariĝis imperiestro. Kaj tio estis aranĝita, do kiam la imperiestro Klaŭdio mortis, kiu estis lia adopta patro, estis lia patrino Agrippina, kiu tre lerte aranĝis tre rapide, ke li estu tuj proklamita imperiestro. Okay. La fakto estas, ke la homoj ĉirkaŭ Nerono volis regi pere de li. Now, imagu, do mi diris, ke li estis 16-jara. Li estis la 16-jara reganto de la tuta Roma Imperio. Do imagu nun, se la prezidanto de Usono estus 16-jara. Ni parolas pri tia situacio. Jes, do ni ne parolu pri tio. Sed, do, Nerono, kiel en la komenco, li estis gvidata de sia instruisto Seneko. Do lia instruisto estis Seneko, kiu estis fama filozofo. Kaj li estis gvidata de Seneko kaj de sia patrino. Kaj fakte oni diras, ke la unuaj 5 jaroj de la regado de Nerono estis tre bonaj, estis tre bona periodo. Tamen li estis normala adoleskulo kaj li ne volis aŭskulti sian patrinon. Do tre rapide komencis okazi streĉoj inter li kaj la patrino, kaj en la fino li elpuŝis ŝin. Kiam li estis juna, do Suetonio parolas pri tio, li eliris kun siaj amikoj, ili iris maskitaj kiel sklavoj. Mi supozas, ke tio signifas, ke ili volis eliri iom nerekonataj. Kaj ili faris tion, kion faras junuloj, kiam ili eliras en la vespero. Do ili verŝajne iris al bordeloj, ili certe batis homojn, ili kverelis en la strato, ili miskondutis. Praktike ili kondutis, vi povas imagi grupon de ekzemple 18-jaruloj, tro riĉaj, tro potencaj, kaj ili agis kiel tre nature en tia situacio okazas, ĉu ne? Do mi ne volas senkulpigi lin, sed oni almenaŭ povas kompreni tion. Do nun ni venas al bildo de Nerono, kiam li estis plenaĝa. Kaj mi menciis, ke la historiistoj prezentis lin tre negative. La supera klaso malamis lin, la popolo ŝatis lin, la supera klaso malamis lin. ĉar ili opiniis, ke lia konduto estas nedigna. Ĝi ne estas taŭga konduto de la, mi volis diri la prezidanto, de la imperiestro. Kaj li amikiĝis kun netaŭgaj homoj, li amikiĝis kun homoj kiel aktoroj, poetoj, gladiatoroj, kaj vi devas pensi, ke tiam precipe aktoroj kaj gladiatoroj estis la plej malalta socia tavolo. Kaj do estis homoj, kun kiuj la imperiestro ne devus amikiĝi, sed li male invitis ilin al vespermanĝoj, li evidente ĝuis ilian kunestadon multe pli ol li ĝuis vespermanĝi kun la senatanoj. Kaj tio ankaŭ signifis, ke la senatanoj ne havis tiun tiel bonan personan interrilaton kun li. Do kompreneble homoj kiel senatanoj volas vespermanĝi kun la imperiestro por diskuti politikon, decidi pri aferoj, kaj anstataŭe li volis vespermanĝi kun siaj amikoj. Do ili trovis lian konduton nedigna kaj tial ili malaprobis lin. Mi menciu lian harstilon cetere. Ŝajnas, ke tio estis la tipa harstilo de ĉarkonkursisto. Do en antikva Romo okazis konkursoj inter ĉaroj, kaj la konkursistoj estis tre popularaj, kaj ĉi tiu harstilo denove estis evidente tre laŭmoda harstilo de membroj de la ne tre supera klaso. Se mi venas al mia romano, ĝi estas rakontata de Prokulpio, do li estas la homo, kiu rakontas la vivon de Nerono. Li renkontas Neronon antaŭ ol Nerono fariĝas imperiestro, do ambaŭ estas knaboj, Nerono eble estas 15-jara, Prokulpio eble 1-2 jarojn pli aĝa. Kaj Prokulpio estas komikisto, komika aktoro. Kaj do ĉi tiuj komikaj aktoroj en antikva Romo ili nomiĝis mimus, do tio estas nia moderna vorto mimo. Sed ili ne estis mimoj laŭ nia ideo, ĉar ili ne aktoris silente. Ili estis fakte klaŭnoj. Kaj ili prezentis ĉiajn amuzajn skeĉojn, ili faris satirojn pri konataj homoj, ili ankaŭ faris ekzemple akrobataĵojn, ili prezentis dresitajn bestojn, ili prezentis en ĉiaj lokoj. Do en teatroj, jes, la plej bonaj povis prezenti en la teatro, sed ili ankaŭ certe prezentis ekzemple en bazaroj, en foiroj, la malpli, kiel ni diru, la pli vaganta trupo, estis vagantaj trupoj, kiuj certe prezentis en tiaj lokoj, en bazaroj, en foiroj, ankaŭ en privataj hejmoj, ĉar riĉaj romanoj ŝatis organizi vespermanĝojn por siaj geamikoj kaj invitis homojn distri la gastojn. Do invitis muzikiston, ekzemple, dancistojn, aŭ povis ankaŭ inviti komikajn aktorojn. Ili ankaŭ, se oni estis malbonŝanca, ili ankaŭ laŭtlegis sian propran poezion. Do, mia libro temas pri romaj spektakloj. Kaj spektakloj estis tre grava parto de la roma vivo, precipe en la ĉefurbo. Jam Aŭgusto, la imperiestro Aŭgusto, estis tre konscia pri la graveco de spektakloj por kuntiri la popolon kaj por doni impreson pri la gloro de la Roma Imperio. Kaj nun por preni modernan ekvivalenton, tio estas la malferma ceremonio de la Olimpiaj Ludoj en Pekino. Do, kial la ĉina registaro elspezis tiom da mono por organizi ĉi tiujn ludojn kaj por montri ĉi tiun spektaklon? Do, evidente ili volas montri la gravecon de la lando, de Ĉinujo. Ili volas montri tion al la mondo, kaj ili volas montri ĝin ankaŭ al la ĉina popolo. Kaj precize la sama afero okazis en antikva Romo. Kaj la spektakloj estis, laŭ la tiamaj normoj, estis same spektaklaj. Do la roma publiko atendis tiajn spektaklojn, do kiuj komenciĝis jam pli frue, eĉ antaŭ la imperia epoko. La imperiestro Tiberio estis tre avara, kaj li ne ŝatis elspezi monon, li ne okazigis sufiĉe da spektakloj, kaj li estis nepopulara. Sed Nerono, aliflanke, li mem ĝuis spektaklojn, li mem interesiĝis pri tio, kaj li certe okazigis tre multajn. Do li heredis tiun tradicion okazigi spektaklojn, kaj mem interesiĝis pri tio. Do, jen mi volas montri al vi kelkajn teatrojn. Do, tio ankoraŭ ekzistas, tio estas ankoraŭ en Romo, la Teatro de Marcelo. Tio estis konstruita en la epoko de Aŭgusto, fakte en la jaro 13 antaŭ nia epoko, kaj ĝi tenis 13 000 spektantojn. Jes, do, estas fakte pli granda ol moderna teatro, ĉu ne? Cetere, la popolo povis eniri senpage, oni ne aĉetis biletojn. Sed estis sistemo, laŭ kiu la supera klaso sidis plej proksime, kaj la popolo sidis pli alte. La teatro de Pompeo estis eĉ pli granda. Do, ĝi ne plu travivas. Do, tio estas rekreo, do kiel ĝi eble aspektis. Kaj ĝi tenis 40 000 spektantojn. Kaj tio estis konstruita en la jaro 55 antaŭ nia epoko. Tio estis la unua konstanta teatro, mi kredas, ĉar antaŭ tio oni ne havis ŝtonajn teatrojn. Oni faris provizorajn teatrojn el ligno, kaj fakte la teatro de Pompeo estis la unua konstanta teatro konstruita el ŝtono. Supre, vi vidas tie en la dekstra flanko, tio estas la templo de Venuso. Ĉar la teatraj prezentoj komenciĝis per procesio, per ofero. Tio parte okazis ĉar antaŭe estis leĝo kontraŭ kreado de konstantaj teatroj, kaj per la templo oni povis preteksti, ke fakte temas pri templo, ĉu ne, kaj ne pri teatro. En ĉi tiu flanko vi vidas la scenokonstruaĵon, kiu estis granda, konstanta konstruaĵo, tre alta, tre bele ornamita. Ĝi havis tri pordojn, do tradicie estis tri pordoj, kiuj ekzemple en komedioj ludis gravan rolon, kiam homoj devis kuri de unu domo al alia, aŭ tiaj aferoj. Aŭ la centra pordo povis esti kie eniras la reĝo aŭ io simila. Kaj cetere en la moderna, do vi scias, ke en Londono oni rekonstruis la teatron Globo de Ŝekspiro. Tiu havas precize la saman aranĝon de la tri pordoj. Do, mi ne scias, per kiu historia vojo tio okazis, sed mi supozas, ke ili sciis verŝajne pri tiu modelo de la romaj teatroj. Do, en tiuj teatroj okazis, do, kompreneble teatraĵoj, sed ankaŭ dancospektakloj. Kaj la dancistoj estis kiel la nunaj filmosteluloj. Do la homoj estis absolute frenezaj pri ĉi tiuj dancistoj. Kaj ili havis siajn sekvantojn, siajn fervorulojn, kiuj tiom ekscitiĝis kaj subtenis sian propran ŝatatan danciston, ke la fervoruloj eĉ interbatalis en la stratoj, kun la sekvo, ke Nerono estis devigata malpermesi iliajn prezentojn dum 2 jaroj. Do la teatroj, bone, estis por teatraĵoj aŭ por tiaj spektakloj, estis ankaŭ la amfiteatro. Tio estis alia afero. Do estis la teatro, estis la amfiteatro kaj estis la cirko. Tio estis tri malsamaj aferoj. Do Koloseo estas amfiteatro. Kaj tie okazis spektakloj kiel gladiatoraj ludoj. Mi pli bone eble mi prefere diru gladiatoraj luktoj pli ol ludoj, kaj estis ĉasado de sovaĝaj bestoj. Oni ankaŭ montris tie ekzekutojn kiel plaĉan spektaklon por la publiko. Do, cetere, oni ĉiam ligas la ideon Koloseo kun Nerono, sed fakte ĝi estis konstruita post lia morto. Do li mortis en la jaro 68, kaj Koloseo estis konstruita inter la jaroj 72 kaj 80, do post lia morto. Tamen, la nomo estas, ĉar tie staris kolosa statuo, kiu estis efektive de Nerono. Kaj ĝi staris apud Koloseo, tial ĝi nomiĝas Koloseo pro la statuo. Sed poste oni ŝanĝis la kapon de la statuo kaj metis, mi ne scias, kapon verŝajne de aliaj imperiestroj kaj tiel plu. Kaj oni ankoraŭ, kompreneble en Romo, ankoraŭ vidas Koloseon, kaj apude estas iu kvadrato, kiu estis kie staris la kolosa statuo. Cetere, mi memoras, kiam mi la unuan fojon iris al Koloseo en Romo, mi prenis la subteran fervojon, mi eliris el la haltejo, kiu nomiĝas Koloseo, kaj mi supozis, ke oni devos marŝi aŭ io simila, sed mi venis el la subtera fervojo, kaj jen antaŭ mi, trans la strato, estis Koloseo. Estas nekredebla sperto, ĉu ne, eliri el la subtera fervojo, kaj oni vidas tion. Jes, pri gladiatoraj ludoj mi povas diri, ke Nerono ne aparte ŝatis gladiatorajn ludojn. Li multe pli interesiĝis pri teatro kaj poezio. Kaj kiam li fariĝis imperiestro, estis ludoj, oni festis per ludoj, kaj li eble sub la gvidado de Seneko aranĝis, ke dum la ludoj ne okazos ekzekutoj de venkitaj gladiatoroj. Do li ne aparte ŝatis ekzekutojn kaj tiajn spektaklojn. Koloseo povis teni 50 000 spektantojn. Do, la alia loko, kie okazis spektakloj, kiel mi diris, estis la cirko. Do, tio estis la granda cirko, aŭ Circus Maximus. Kaj tie okazis ĉarkonkursoj. Kaj mi menciis, ke la dancistoj en Romo estis iom kiel nun filmosteluloj. Oni povas diri, ke tiuj ĉarkonkursoj estis la ekvivalento de la modernaj piedpilkaj matĉoj. Aŭ fakte en Eŭropo mi dirus piedpilkado, en Usono eble ne estas piedpilkado, sed kio estas la plej ŝatata sporto ĉi tie? American football. Jes, do io tia. Jes. Do la homoj, precipe la viroj, estis absolute frenezaj pri ĉi tiuj ĉarkonkursoj. Do la sistemo estis, ke la ĉaroj kuris sep fojojn ĉirkaŭ tiu centra parto. Tiu centra parto nomiĝas la spino. Kaj ĝi konsistis el vico de monumentoj, statuoj kaj altaroj kaj tiel plu. Kaj do la ĉaroj devis kuri sep fojojn ĉirkaŭ ĝi. Tie sidis la imperiestro. Kaj tie malantaŭe estis la imperia palaco, do oni povis vidi la konkursojn ankaŭ de tie, se oni volus. Eble, se vi vidis la filmon Ben-Hur, do oni povas iugrade imagi la eksciton de tiaj spektakloj. Estis kvar teamoj, kiuj havis ne tre fantaziajn nomojn, estis la blua teamo, la verda, la ruĝa kaj la blanka. Kaj ni scias, ke ĝenerale la popolo subtenis la verdan teamon kaj la patricioj subtenis la bluan teamon. Ni malpli scias pri la blanka kaj la ruĝa teamoj. Sed interese, kvankam estis la popolo, kiu subtenis la verdulojn, fakte tio estis la teamo ankaŭ de Nerono. Mi ne scias, ĉu ĉar li volis partopreni aŭ dividi la plezurojn de la popolo, kial, sed tiel estis. Cetere, dum mi esploris por Morto de Artisto, mi legis libron pri romaj cirkoj, kaj la homo, kiu verkis ĝin, estis konsilanto, do li estis historiisto, evidente, kaj fakulo pri romaj cirkoj, kaj li estis konsilanto, kiam oni faris la filmon Ben-Hur. Kaj evidente tio estis por li tre utila sperto, ĉar devante fari la aferon reale, en la praktiko oni malkovris diversajn problemojn, praktikajn problemojn. Ekzemple, ke la ĉevaloj faras amason da polvo dum ili kuras. Oni metis sablon, oni enportis la sablon el Egiptujo, kaj oni metis sablon sur la, ĉu mi povas diri, kurejo, kaj ili malkovris, ke la ĉaroj faras amason da polvo, do necesas meti akvon inter la konkursoj por remeti la sablon, kaj oni vidas tion en la filmo. Do, fakte, oni tre bone en la filmo montras, kiel la afero verŝajne okazis. Tio estas kiel ĝi aspektas nun, la granda cirko. Kompreneble estis cirkoj ankaŭ en aliaj urboj ekster Romo. La granda cirko estis la plej granda, sed mi vizitis roman cirkon en Jordanio, do tra la tuta imperio estis cirkoj, sed do tiu en Jordanio estis iom malpli granda. Tie estas la spino. Ĝi ne estas tre klara, sed ankoraŭ oni vidas la formon de la spino. Ĉi tiu estas la parto, kie la homoj sidis, kompreneble tiam estis sidlokoj, kaj en la alia flanko oni vidas la imperian palacon. En ĉi tiu fino, vi ne vidas ĝin, sed estas pordo, do arkoj staras el la tero, kaj tiuj estis la pordegoj, de kiuj la ĉevaloj ekkuris. Oni ankoraŭ vidas almenaŭ la pintojn de ili. Ja, vi vidas, kiel grandega ĝi estas. Kaj mi povas mencii, ke fakte, kiam mi estis en Romo, mi kutime, kiam mi iris al la Roma Esperanto-grupo, mi marŝis laŭlonge de la cirko, kiu estis tre longa vojo, kaj se vi legis la romanon, vi scias, ke estas sceno, en kiu Nerono kaj Prokupio iras al la ĉarkonkurso en la cirko. Kaj do, kiam mi marŝis laŭlonge de ĝi, mi ĉiam pensis pri tiu sceno en la romano. Ĝi povis teni 4 milionon da spektantoj. Do, vi devas pensi, ke Romo tiam havis verŝajne milionon da loĝantoj. Kaj homoj povis rigardi ankaŭ de la ĉirkaŭaj montetoj. Alia speco de spektaklo, kiu okazis en antikva Romo, estis triumfoj. Triumfoj okazis, kiam estis batala venko, milita venko. Kaj same la popolo povis ĝui tiun spektaklon de la soldatoj, kiuj iras tra la urbo, la venkinta generalo, oni portis ĉarojn, kiuj montris ĉiujn rabaĵojn, la armilojn, oni montris la kaptitajn malliberulojn kaj tiel plu. Fakte, Nerono ne tre interesiĝis pri militaj aferoj, kaj do li ne interesiĝis pligrandigi la imperion, do ne okazis multaj triumfoj dum li estis imperiestro. Sed estis unu post la ribelo de Budika en Britujo. Do la ŝtona urbo okazas en la jaro 43, kiam Klaŭdio estis imperiestro. Sed post la morto de Klaŭdio estis Nerono, kaj estis ribelo kontraŭ la roma regado en Britujo sub Budika, kaj post tio okazis triumfo, kaj mi priskribas tion en la romano. Kaj Prokupio, la rakontanto de la romano, li fariĝas organizanto de la spektakloj de Nerono. Do ni, kiel esperantistoj, ni scias, kion tio signifas, organizi spektaklon, ĉu ne? Kaj do mi provas montri tion de la vidpunkto de la organizanto. Do se oni organizas spektaklon, oni devas pensi, jes, kiu devas ĉeesti, oni devas trovi la ĉaregojn por teni la aferojn. post triumfo en Britujo, aŭ batalo en Britujo, verŝajne ne estus tre bonaj rabaĵoj por montri. Do ni devas pensi pri tiaj aferoj, ĉu ne? Ĉi tiu periodo de la roma vivo estis periodo de tio, kion ni nomus nun videbla konsumismo, aŭ videbla konsumado. Ĝi estis periodo de granda lukso. La imperio estis tre riĉa. Oni enportis varojn el la tuta imperio al Romo. Kaj riĉuloj montris tion en siaj hejmoj. Ili havis tre bele dekoraciitajn hejmojn. Sed verŝajne tiu konsumismo kaj tiu lukso etendiĝis eĉ al la meza klaso. Do, se oni iras al Pompeo, oni vidas domojn de bonstataj komercistoj, kaj ankaŭ ili havis mozaikojn sur la muroj, ili havis statuojn, ili havis murpentraĵojn, do eĉ la meza klaso ŝajne fartis sufiĉe bone en tiu periodo. Do nun ni venas al la karaktero de Nerono mem. Do tio estas Peter Ustinov en la filmo Quo Vadis. Do Nerono estas fifama, ĉar li volis mem, li ne simple volis ĉeesti spektaklojn, li volis mem aktori kaj muziki. Li volis partopreni en la populareco de aktoroj kaj dancistoj. Kaj do li tre serioze studis ludi ne simple la liron, sed la citron. Do citro estis pli granda liro, kiu estis ludata de profesiaj ludistoj. Do li lernis ludi tion. Li lernis kanti, kaj la problemo estis, do tial la supera klaso ne ŝatis lin. Mi diris, ke lia konduto estis nedigna. Por ili estis en ordo, ke, jes, membro de la patricia klaso lernu ekzemple ludi la liron. Sed ne ke oni faru tion kvazaŭ profesie, oni ne prenu tion tro serioze, sed Nerono prenis tion tute serioze. Ekzemple, ŝajnas, ke li eĉ akceptis ambasadistojn kuŝante sur sofo kun pezaĵoj sur la brusto por evoluigi la pulmojn. Kaj ankaŭ, kiam venis ambasadistoj, li emis mem elpreni sian citron kaj kanti al ili. Do, la problemo estas, ke li ne vere volis esti imperiestro, aŭ jes, li ja volis esti imperiestro, sed li ne volis fari la laboron, ni diru. Li volis okupiĝi pri muziko, pri aktorado, li volis verki poezion. Kaj interesa demando estas, ĉu li estis bona muzikisto. Do, pri tio ni ne vere povas scii, sed vi devas pensi, ke li dediĉis al tio multe da tempo. Do vi scias, ke se vi devas ludi muzikan instrumenton, tio postulas multe da ekzerciĝado. Kaj tio estas granda parto de la talento, estas simple la ekzerciĝado. Kaj li dediĉis sin al tio. Rilate al poezio, la biografiisto Suetonio diras, ke li havas paperojn, kiu estis poemoj verkitaj de Nerono, kaj li diras, ke kelkaj homoj diras, ke Nerono ne mem verkis siajn poemojn, sed mi havas tiujn paperojn, en kiuj oni vidas la korektojn, oni vidas homon, kiu verkas kaj pensas kaj ŝanĝas aferojn kaj korektas, do li ja verkis mem siajn poemojn. Kaj cetere, liaj kantoj estis ankoraŭ konataj post lia morto. Kaj tio ja donas la impreson, ke ili estis almenaŭ sufiĉe bonaj por ke la homoj ankoraŭ memoru ilin iom post lia morto. Nu, la problemo estas, ke se oni estas imperiestro, kiu eble relative bonete ludas la citron kaj lernis kanti kaj verkas poezion, se oni estas imperiestro, estas malfacile ricevi objektivan takson pri sia talento. Do, kompreneble, se Nerono ludis en la teatro, ĉiuj freneze aplaŭdis. Kun la sekvo, ke li komencis kredi, ke li estas evidente brila muzikisto. Kaj li decidis, ke li volas iri al Grekujo kaj ludi en la Olimpiaj Ludoj. Nu, en Grekujo okazis kvar grandaj festivaloj. Do estis la Olimpiaj Ludoj, evidente en Olimpia, en Delfi estis la Pitiaj Ludoj, en Korinto estis la Istmaj Ludoj, kaj estis ankaŭ la Nemeaj Ludoj. Kaj en ĉi tiuj ludoj estis ne nur atletaj aferoj kaj ĉarkonkursoj kaj tiaj aferoj, estis ankaŭ aktorado, kantado kaj tiel plu, kaj estis juĝistoj, kiuj elektis la venkinton. Kaj do Nerono volis iri al Grekujo kaj partopreni en ĉi tiuj konkursoj. Kaj li efektive iris al Grekujo kaj restis tie 14 monatojn. Kaj neniam antaŭe roma imperiestro eliris el Italujo tiel longe. Mi ne scias, ĉu la antaŭaj entute fakte eliris el Italujo, post kiam ili fariĝis imperiestro. Sed do Nerono foriris dum 14 monatoj. La problemo estas, ke ĉi tiuj kvar konkursoj ne okazis en la sama jaro. Do la Olimpiaj Ludoj okazis je kvarjaraj intervaloj, ankaŭ la Pitiaj Ludoj, kaj la Istmaj Ludoj kaj la Nemeaj Ludoj okazis en dujaraj intervaloj. Kaj evidente la afero estis aranĝita tiel, ke ĉiujare okazas io. Sed do, por la vizito de Nerono oni rearanĝis la aferon tiel, ke ĉiuj kvar festivaloj okazu ene de unu jaro. Kaj fakte en mia romano estas Prokulpio, kiu devas iri al Grekujo kaj antaŭaranĝi tion, do rearanĝi la datojn kaj tiel plu. Do Nerono partoprenis en ĉi tiuj ludoj. Kaj tre surprize, kiam ajn li prezentis ion ajn, li estis deklarita la venkinto. Sed ŝajne li mem kredis, ke tiuj estas veraj venkoj aŭ gajnoj. Ĉar kiam ajn, do la Suetonio parolas pri tio, kiam li devis ludi, li suferis teruran antaŭprezentan timon. Kaj kiam li foje iom rompetis la regulojn pro akcidento, li faligis sian bastonon aŭ io, li timis, ke la juĝistoj forigos lin el la konkurso, ĉar li rompis la regulojn. Sed liaj amikoj diris al li, ke li tiel belege kantis, ke neniu rimarkis la fuŝon. Do li evidente kredis, ke ĉi tiuj estas seriozaj konkursoj, ke se li gajnas, ke tio estas io vera, ĉu ne? Kaj do estis, kiam mi legis pri ĉi tio, kiam mi legis la biografion de Nerono, ke mi komencis pensi, tio estas tre interesa temo por romano. Do homo, kiu tiom trompas sin. Kaj mi volis iom esplori la menson de homo, kiu supozas tion. En la fino, tamen, en la romano mi vidas lin de ekstere tra la okuloj de Prokulpio, do mi neniam efektive vere sukcesis kompreni do precize kio okazis en la menso de Nerono. Ĉiukaze do mi bazis la okazaĵojn en la libro sur la historia Nerono. Do, Prokulpio evidente estas imagita rolulo, sed ĉio, kio okazis, efektive baziĝas sur la vera historio, eĉ se la apartaj okazaĵoj estas inventitaj. Ankaŭ pri la roluloj, do, se vi legis la libron, vi scias, ke ĝi enhavas tre multajn rolulojn. Sed en la fino mi metis liston de ili por helpi la leganton, kaj mi indikis, kiuj vere ekzistis kaj kiuj estis inventitaj, kaj proksimume duono de la roluloj en la romano vere ekzistis. Aliflanke, do, ekzemple, se en ĝi aperas iu poeto de tiu epoko, evidente oni ne vere scias ion pri la karaktero, la personeco de tiu homo, do tion mi evidente, eĉ se la homo vere ekzistis, klare mi inventis mem la karakteron. Do, ankoraŭ pri la romano, kompreneble aspekto, kiu ĉiam interesas esperantistojn, estas la lingva aspekto. Kaj kiam mi unue prezentis ĉi tiun libron, iu demandis min, Ĉu kiel La Ŝtona Urbo ĝi estas verkita per facila lingvo? Kaj mi diris: ne, mi ne verkis ĝin per facila lingvo, sed per normala Esperanto. Kaj Esperanto estas facila lingvo. Do, Esperanto-libro verkita en Esperanto devus esti facila. Do, tio estas la tuta ekzisto-kialo de Esperanto. Kaj do, kiel vi scias, almenaŭ mi esperas, ke vi scias tion, mi bazas miajn librojn sur la vortprovizon, laŭeble mi uzas nur fundamentajn kaj oficialigitajn vortojn. Kaj do, kion tio signifas? Do, fundamentaj vortoj estas tiuj, kiuj aperas en la fundamento de Esperanto, kiu enhavas vortaron en la fino, mi pensas, ke ĝi enhavas 900 radikojn. Kompreneble, per 900 radikoj en Esperanto oni povas fari tre multe, ĉar evidente unu radiko povas esti verbo, povas esti substantivo kaj tiel plu. Krome, poste la Akademio faris oficialajn aldonojn, do tio estis la universala vortaro en la fundamento, kaj la Akademio poste faris naŭ oficialajn aldonojn. Kaj do mi provas laŭeble resti interne de tiu fundamenta kaj oficialigita vortprovizo. PIV ne estas oficiala, mi volas diri, PIV enhavas ĉion. Do vi povas vidi, ĉu vortoj estas oficialigitaj, kiam rigardas en PIV. Se estas steleto, ili estas fundamentaj. Se estas cifero, tio montras, ke ili apartenas al unu el la oficialaj aldonoj. Sed la naŭa oficiala aldono aperis post ĉi tiu eldono de PIV. Do la vortoj de la naŭa eldono, aldono, pardono, ne estas en PIV. Kaj vi povas trovi ilin, se vi rigardas en la retejo de la Akademio. Kompreneble, mi ja devis aldoni iom da vortoj, kiuj ne estas oficialaj. Sed, do, vi vidis la libron, vi scias, ke ĝi estas dika libro, kaj mi uzis, mi ne memoras precize kiom estas tio, eble estas kvindeko da vortoj, mi supozas. Tiuj estas la neoficialaj vortoj, kiujn mi uzis. Do vi vidos, ke multaj fakte estas, do kelkaj estas nomoj de plantoj aŭ de bestoj. Ekzemple estas anĉovo, kikero, kapriolo, oh ne, kapriolo, pardono, ne estas besto, vidis, ibekso, do, lupeno estas speco de fabo, kiun oni manĝas, pilĉardo, do estas tiuj vortoj, jes, tinuso ne estas oficialigita. Sed krome estas iom da specife romaj aferoj. Kaj do tiuj estas la neoficialaj vortoj, kiujn mi uzis en la romano. Do vi vidas, ke ĝi estas limigita kvanto. Kaj do tio estas fakte, mi lasos vin per tiu interesa konstato per la vortprovizo, kaj tio estas la fino. Do se vi havas demandojn aŭ simile, mi estas ĉi tie, mi eble povas eĉ ŝalti la lumon. Jes, mi aŭdis, ke Nero mortigis la patrinon. Ĉu tio estas la vero, aŭ? Verŝajne jes, mi supozas, ke jes. Kaj kial, kaj kiel? Do ne estas tre klare, kial li faris tion. Kaj do li jam elpuŝis ŝin el la kortego. Ŝi provis malhelpi lin fari la aferojn, kiujn li faris, aŭ kelkajn el ili. Ekzemple, li estis tre elspezema, kaj ŝi provis konsili al li ne tiom libere elspezi la enhavon de la trezorejo, kaj li malatentis ŝin, eĉ spitis ŝin. Li ankaŭ donacis vilaojn, interalie al Prokulpio en la romano, al siaj malaltklasaj geamikoj. Do li kverelis kun la patrino. Kial li mortigis ŝin, ne estas klare. Efektive. Kaj nun mi fakte frontas tiun demandon mem, ĉar nun mi verkas libron pri ŝi, pri Agrippina. Do, kiumaĝa li estas, kiam li faris tion? Kiam li mortigis ŝin? Mi nun ne povas pensi precize. Ŝajne 25-jara aŭ io simila, eble iom pli juna. Ŝajne pli juna. Li volis, interalie, li volis eksedzinigi sian edzinon, kiu estis la filino de Klaŭdio, kaj edziniĝi kun iu, kiun li mem elektis. Do povus ankaŭ esti, ke tio estus kialo por forigi la patrinon, sed povus ankaŭ esti, kompreneble, ke la fakto, ke li mortigis la patrinon, estas misprezento, pri tio ni ne povas scii. Kaj ĉu ni hodiaŭ havas ekzemplojn de lia poezio? Ne, nenio de li travivis. Mi pensas, ke travivis unu esprimo, nur du vortoj aŭ io simila, estis iu adjektivo, mi eĉ ne memoras nun kio ĝi estis. Do, kiun iu alia citis, verŝajne. Kiel li mortis kaj kial tiom juna? Do lia konduto fariĝis pli kaj pli neakceptebla. Kaj en la fino la senato elpuŝis lin, kaj minacis mortigi lin, kaj do mi eble ne devus rakonti tro multe, vi devas legi la libron. Ĉar fakte mi priskribas lian morton, kaj tiu priskribo venas rekte el Suetonio. Sed mi komprenas, ke vi volas prezenti Neronon kiel eble plej bone. Kaj tio estas laŭ la moderna penso. Sed la fakto, ke ekzemple ĝuste en Grekujo li serioze pensis, ke li estas artisto, montras, ke li almenaŭ havis psikologiajn problemojn. Ho, ne, ne, ne ĉiu artisto. Sed fakte, iugrade, dum mi verkis la romanon, mi sekvis la saman vojon kiel Prokulpio, do Prokulpio estas lia amiko en la komenco, restas kun li, restas lia amiko, sed mem trovas lian konduton ĉiam pli malfacile akceptebla. Kaj la sama afero okazis al mi verkante la romanon, ke mi komencis per deziro prezenti lin tre pozitive, sed ju pli mi antaŭeniris, des pli estis, oni simple ne povis pravigi tion, kion li faris. Kaj do mi spertis tion kune kun Prokulpio. Bone, do, se ne estas aliaj demandoj, do ni finu tie. Mi ŝatus nun povi diri, jen la libro, se vi volas aĉeti ĝin, ĝi kostas mi ne scias kiom, kaj mi subskribas, sed mi ne havas la libron ĉi tie. Malbona komerco.